Hello, everybody. Hello, guys. Hello, my dear brothers and sisters in Christ. You are welcome back to my channel, Progress Livingstone, known as the Golden Voice. How are you all doing? Happy New Week. How is everybody? All the daddies in the house, all the mummies in the house. May God bless you all. Good afternoon, good morning, good evening, wherever you are watching me from. I have a little topic tonight. So I have a little advice to all the foreigners who are living in diaspora. This whole thing that is happening to everybody in the whole world, please, I'm pleading with all of you. Any way you can assist them is through prayers, unity, love. Please, I want you all to surrender your life to God. Humble yourselves for now. This whole thing wey dey happen so, try and humble yourselves. Make sure you forgive one another. Make sure there is unity within you and your family. Not only your family, the people around you in your vicinity. Yes. Because if you look at what is happening today, it's just like a call for repentance. They will say any country which this whole thing, this disease is affected, they should stay indoors. What of husband and wife who are not in accord? Papa no dey stay house. E no easy o. Papa no dey stay house. Because of coronavirus now, they will force am make e come dey stay house. Mama sef, e no even care whether her husband no dey stay house. As her husband no dey stay house, e no dey stay house. So as this whole thing dey happen so, God knows why. We cannot question God o. We cannot question God. The prayer wey we go dey pray as this thing take come, may e leave the children of God alone. May e go back to where e for dey come. May e go back to where e for dey come. Abeg, my dear brothers and sisters, as una stay indoors, make papa and mama, make dem no dey quarrel. This one no be time wey dem take dey quarrel. Mama, mama of the house, make you make the children laugh. Make you make your husband laugh. Papa of the house, no say because you dey inside house, come dey bark, come dey shout. This one no be time for barking and shouting. This is time for loyal, surrender. Time for you to surrender your life to God. You no dey stay house before, dey play with the children before. But as this whole thing come happen so, you go play with the children, eh? That your wife wey you look am say e no fine, dey look am, she fine. You wey be mama wey dey look am say, "Who be this one?" Daddy wey put you for house, you no get respect for am. As this whole thing happen so, una dey inside house. This is an opportunity for you to win his heart. Opportunity wey you take win his heart. If you dey give am food with wetin dem call am, na rubber plate take dey give am food. When rubber, please call me back. Sorry for that distraction. If na rubber plate you take dey give am food before, go dey use better plate take dey give am food. As this whole thing happen, una go dey together. Una go dey pray together. The world need unity. Starting from the family, the world need love. My dear brothers and sisters in Christ. This one no be the time wey person go just sit down, sit down. I dey see am wey some people, they still dey carry fake rumor. They still dey quarrel, quarrel. If oyibo people make mistake, nobody wey no dey make mistake. We blacks, we dey make mistake. They be human being like us. They just dey die, die. Make we follow them dey pray. Make we follow them dey pray. This one na foreign land. Foreign land wey we dey now. If this whole disease dey affect, you know whether na the person wey the disease affect, na him be wan help you before. Eh? You know whether na him be wan help you before. No be him. Na him be wan help you before. So wetin you dey do now? Make you, as you dey inside house, you dey pray. God wey still do am like this, wey everybody dey inside house, he knows why. We no fit go question am. You dey pray. God wey create cow wey no get tail, God dey drive fly for am. And also for this our Italy, wetin everybody dey think now, as we want to pay house rent o, as we want to pay house rent o, God go make way for you. Cow wey no get tail, God dey drive fly for am. E go make way for you. E go make way for you. Eh? I know say person you dey think. No, this one no be time for thinking. They do funny, funny thing. As you dey laugh, your husband go dey laugh. The day wey your husband go still do, you sef go still laugh. Kia, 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 everybody go laugh, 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 laugh. Hey, hey, hey. No, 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 the time wey they talk, wey everybody take dey come out, e don reach. And as you dey come out, you dey pray to God say you will be one of the living testimony wey go testify say so, so and so thing happen for this country. Your loved one not, God not let the disease affect your loved ones. E no affect you. E no affect your household. You will be one of the people wey dey testify for church because of the grace wey you carry, because of the prayer wey you come dey pray for inside house, because of your tears. You no know say as you dey cry for inside house dey pray, person, the place wey the thing be wan affect before, God go carry am far away. You no let am, let that disease affect am, because e dey see your tears, e dey see your cry. No join people wey dey go dey carry fake rumor, 'cause Italo people now, they are surprised when they show am for news say dem dey carry fake rumor. Immigrants, go watch Canale Cinque. Na we be the immigrants, we be the foreigners. E no good. If you know say you no hear, understand wetin dem talk well, keep your mouth shut. No be say you go join dem, go dey carry fake rumor. At the end of the day, people wey dey wey go listen to you, you be like say you don mislead them. You don go mislead them. Don't be the one that is misleading people. Be the one that is saving people when they are trying to fall into the wrong path. Be the one that is saving them. Be their savior. Your reward is in heaven. No be say you comot, you go dey carry fake rumor. World wan end o, dem no pay house rent o, dem wan do this o, dem wan, no. Listen to the news very well so that you carry direct news to them. You no know say bad news at times dey kill people. Some people first get depression before. Some people first get hypertension before because of stress. But because of this whole thing wey dey happen now, their personal stress go come over high, and they dey hear all those bad bad news. Na so their sickness go dey high. E good, e no good. Be the one that is healing them. If you know say you no understand, you no get the direct, a good message from the direct source, keep your mouth shut, then be praying. Pray make God make way. Some people now, as I dey talk now, some people document just dey expire. E dey inside house. But wetin you go do as e dey inside house, dey think of as you want to renew am. Italo people no be fool. As dem talk say make we stay for inside house. As e expire for inside house, dem go renew am for you. Dem go still extend am for you. Somebody just dey run come out. E dey dance up and down for inside street say everybody don dey come out, everybody dey come. If dem dey come out, dem go show am for news. No let, I no know why e be say for this life, this social media of a thing, dem no dey use am, like to use am dey educate people. Use am dey do encourage people. Use am dey do better thing. No use am take go carry fake rumor. It's not good. You no know say all this oyibo dem dey hear, some of them dey hear pidgin English. Some of them dey watch wetin we dey do for this new social media of a thing. Dem dey watch us. I surprise that news wey dem dey spread for social media. I surprise when dem show am for Canale Cinque this evening. E really mean say dem dey really dey watch us. If dem no dey watch us, dem no show that thing. Eh? My dear brothers and sisters, here na foreign country, eh? The prayer point wey we dey do as we comot for inside house, make we no jam all those wicked ones. Dem go dey talk say na because of the racism wey dem dey do, na im make all this whole thing dey happen. No, no be that one. I disagree on that. Nobody wey no dey do bad thing, eh? No place wey me, I no, my belief, I no get, I get one belief say no place wey racist no dey. But you as a foreigner, you first play your part. The vicinity wey you dey, make sure say you are playing your role as a good person. Make people no know you as a wicked person. God go fight for you. Anything wey dem dey do against you as a foreigner, God know as he go take handle the case. No be you. Even our Nigeria, wey we all of us dey run comot the country, may God bless am. We no fit talk say the country, the country, the country. Fine. The Nigeria wey all of us dey run comot, dem no dey do racist for there. If to say dem no dey do racist, why e be say for this my whole life wey I take grow like this? Why e be say Benin person? I know say Benin person, a typical Benin person, why e no dey do president or Ishan person or Igbo person? Igbo person, yes. Why e be say Igbo person no dey do? Your be say na Hausa, Hausa people, Hausa dey come, Hausa dey go, Hausa dey come, Hausa dey go. That one no be racist. You make me think of that place. So we look and say that this racist of a thing, no be oyibo people start am. They blacks dem themselves, dem still dey do am. So wetin we go do as this whole thing don happen? We go dey pray. We come here for greener pasture. God go still make us find wetin we come find. We go still use our happiness take go house. No be say as this whole thing just dey happen, some dey talk na because of the bad thing wey dem do. No, who no dey do bad? Dem dey see person, dem dey see saint. I no believe say for this world say saint dey o. Nobody wey no dey do bad, eh? But some people no dey admit say dem do bad. Anything wey you take do, your evil thinking alone at times, you offend God, but you no go know. You fall on your knee, tell God to forgive you. Na be life. No be say you just sit down, you dey crucify people, dey talk say na wetin dem do, na because of wetin this one do, na because of wetin the other one do, and na because, no. Me, everybody dey pray, no be time. Na only God know who good. I dey always talk am. Only God na know person heart. You wey dey talk, you wey dey watch me, you no know my heart. Me wey sit down wey dey talk, I no know. Me wey dey watch your comments, I no know your heart. Na only God know all of us. So wetin we o dey do as Christians, as children of God, if dem dey face crisis like this? No amount of money, or you go count money go give oyibo. You no fit go count money go give them, use anything. Anything wey you no fit go give them anything now wey dem go value. Wetin you go take go support them na prayers, eh? Na prayers. They need our prayers because some of them at times they no too believe on these prayers. I know say some of them be real Christians, but as this whole thing dey happen, you know say something at times, if stress too much, You yourself, you even forget to pray. But we wey e be say these things, as we be foreigners for here, so we dey on that thing. We go dey pray. Your prayer wey you wan direct now, e fit heal somebody. Abeg, make we take am easy. As all of us dey inside house now, wetin we suppose to dey do now, at this think now, as this whole thing go take happen, no be fake prophecy and fake news. My dear brothers and sisters, all foreigners, I'm calling on all of you. I'm begging on all of you. You that are living in diaspora, please don't carry fake rumor. If you don't know what they are talking about, don't mislead your fellow foreigner. Don't mislead him or her by giving them fake rumor. Please, please. These Italians that are dying so, some people are saying it's because these are the people that are supposed to be sharing documents last month. Eh? I beg my dear brothers and sisters in Christ, please, I'm on my knees begging you. Wetin I get to talk? I thank God. So stop spreading fake rumor. So I will end up this video here. Please, if there is any words which I have used and you don't like it, please, I'm on my knees, I'm begging you, put me in your heart, look for a place in your heart to forgive me, but try and pick the good points which I have point out in this making this video. Then the bad ones, carry filter, filter it out, filter all the bad ones out. Filter the bad ones which you don't like out, because what you don't like is what it might some other person might like it. So what you don't like, just throw it out. Maybe while you are throwing it out, some other person might like it. Please don't be offended. I just came to advise you guys, because when things are getting better, after all these things might have been over, all of us will come back together with love and be happy again in Jesus' name. This sickness can never go near your lovely ones in Jesus' name. Your household shall never be infected with this disease in Jesus' name. Mark my word. That this is all I have to say. May God bless you. Please, when you watch my video, please try and subscribe to my YouTube channel. Ruben Doris, known as the Golden Voice. Just try and subscribe to my YouTube channel. Bye. Thank you all. Please, when you watch my video, please like it, like it, comment, and bring ideas on how to help ourselves. So thank you. See you in some other time. God bless you. Bye.